Obligado nga ba ibalik han ira mga anak Wow naman! an mga nagastos han ira mga kag-anak? Brigada Engkwentro! Brigada Engkwentro! Ay, kay normal. Di man kita masiring nga Ano man? Di, obligado, pero di man kita masiring. Obligado! Di man kita masiring nga babayaran mo. Ano man iton ba nga baga mahatag ka? Jesus, Ginoo ko. Speaking iton obligado, obligado ngani, pirmi ka ito mahatag, whether you like it or not. It kag-anak, ha? Amo sini nga obligado, kay obligado, obligasyon mo ito. Ikaw, kon pananglitan. Hi ako, diri ako obligado hiton. Kon baga, waray ka ayda dinhi ha kalibutan. Kay, oo, gad. Parte na ito, kay tuyo man la nagsawa. Aw, ano man, idadamay niyo hit mga kuan. Aw, lugar, ikaw, duro kang kasuwail nga anak, ultimo baga paghatag naman, like, baga kuan. Kasuwail. Diri la obligadohon. Amo sayop ni mga kag-anak, eh. Ito yung mga napapaeskwela ta ikaw, anak, ay, ayaw para paghatag kon nadiri ka. Makabulig ka amon. Ay, duro ka man ka bungalos nga anak. Ay, paghatag kon ano ka. Di ganitong kabungalos. Kay ano man? Diri obligadohon. Kon may garatag, maghahatag, kay anak ka man. Pero ito nga obligahon ka, ano ka? Ginhimo ka para magkuan? Iton ba nga mabulig ka, ayaw pag-obliga, ha? Ayaw pag-obliga, ha? Kay damo it meaning it obligasyon. Usa la it meaning, obligasyon niyan, obligado ka. Ginoo ko. Sige daw. Paano naging damo nga obligasyon? It imo la nga di ka humatag, sugad na la ito kasimple. Damo pa it mga reklamo. Pwede ka humatag, bisan di ka obligado. Kay amo ngani. Ayaw pag-obligaha nga humatag. Lamot ka gud nga anak. Sugara na la. Damo man im asoy. Maaram ka, ako, partner. Ini, di ako naglilinamot. It akon kag-anak, nauli ngani ha balay, binibilyan ko tag 5 million. Sama! O, kamo nga namamati, mga kabrigada, yana. Sabi! Ako, and then, aada la kasi ito ha tawo. Kay aada la ito na anak. Obligado. Iton ba nga obligasyon mo gihap bumulig, obligasyon mo gihap humatag. Di ka obligasyon. From the word obligation, my dear friend. Damo it mga meaning kasi ito. Di ka damo. Iton obligasyon, usa la it meaning ito. Ginoo ko. Obligado ka. It aada ha imo kasi hunahuna. Iton ginhunahuna kasi obligasyon, obligado, obligado mahatag. Kay obligasyon. Ginoo ko, iton ba nga masika? Hay, ano obligasyon niya, di ka obligado kun di ka dako nga paparkahon. Ginoo ko. Oh. It imo gud la nga di ka gud nahatag it im inin kag-anak. Oy! Duro ka hin kakuan. Ayaw pag-question at akon, baga paghatag at akon kag-anak, kay diri ako obligado maghatag, pero nagkukusa ako. Iba it obligado hiton nagkukusa. Obligado ka ngani, napipilitan ka. Kusa ngani, bukal sa iyong kalooban. Iton ba nga masiring ka? Kay yana, inin, adi may-ada ko na trabaho. Inin, obligasyon ko man nga bumulig it akon mga kag-anak. So, napipilitan ka kon sugad? Kay ikaw man, kay di ka napipilitan, kay bukal ito na imo hunahuna. Diri, iton word nga obligado, may-ada iton pagkapamirit nga part. Iton ba nga masiring ka nga anak? Ikaw may-ada ka kusa, di ka maobliga, kusa na la iglahatag nimo. Di mo isipon nga obligasyon nimo ini it imo kag-anak, kundi isipon mo ini nga bulig ini it imo kag-anak, kay bukal it imo kalooban nga pagbulig, nga waray mga kuan nga mga obligasyon nga word nga nasulod it imo hunahuna. Brigada Engkwentro! Brigada Engkwentro!